L'amour, c'est l'essence de la vie. C'est puissant, magique et merveilleux. Jusqu'au moment où tout s'arrête. Je suis pas heureuse. Quoi? Ok, dis-moi ce qui va pas. Ce qui me manque, c'est la personne que j'ai rencontrée il y a 3 ans. Ce gars-là était romantique. Romantique? Tu pisses sous mon nez. Je m'hydrate. Tu devrais être content pour moi. Je suis végétarienne. Oh, mais je mange du poisson. Et le pepperoni sur la pizza. Parce que ça compte pas. C'est Monsieur Woofington, avocat nain. Il est avocat? Waouh! Le seul moment où je serai heureux, c'est quand tu seras morte. J'ai pas dit ça. Je t'ai entendu. Je le pensais pas. C'est trop dur. Ça ne l'est pas forcément. Je veux juste être heureuse. On ne dit pas se laisser glisser amoureux, on dit tomber amoureux. Parce que oui, c'est douloureux, mais tu ne le sauras jamais si tu ne jettes pas de cette falaise. Je pensais que les mariages arrangés, c'était scandaleux, mais je commence à me dire que c'est peut-être la moins pire des solutions. Je veux dire, regarde tes parents. Tout était arrangé et ils sont super heureux. Mes parents se sont rencontrés en fac de médecine. Ah ouais? Oui. Tu l'aimes. Et alors? Et alors? Tu vas le laisser partir sans réagir? Arrête de te punir comme ça. Trouve un truc plus simple. Peut-être que Molly et moi, on est trop différents. Genre, moi, je vois le verre d'eau à moitié plein. Elle, elle voit l'eau empoisonnée. Écoute, t'imagines pas toute la pression que j'ai sur les épaules. Pour toi, c'est facile. Mais je peux pas avoir un bébé quand je serai tellement vieux que j'arriverai même pas à le porter. Tu serais le plus heureux des hommes si t'avais une excuse pour pas le porter. Ouais, ce serait pas mal.